Bonjour, bonjour à toutes. Koman i lé ? Toujours avec un grand plaisir ke nou retrouv anou pou parl, bien sûr, de l'actualité, ce qui se passe un petit peu dans nout péi, in afèr vit fé, hein. Nou trèt pa konm bann gran zafèr la, in takon de sujé. Nou trèt zis kèlk sujé la intérésan, ke i sanm amoin intérésan pou zot sur la télé. An tou lé ka, mi remèrsi azot d'èt la sur zot shèn préféré. Épi néna in ti sousi teknik, sak i ariv, hein, la plupart du temps. Bon, pétèt lindi osi, lordinatèr i voulé pa tro marshé. In sousi teknik, bin, nou revien avèk sak lété prévu. Mé nou la trèt in ti pé l'actualité ki la été fé yèr osi, hein, parske yèr, nou la u kan mèm pa mal de shoz. Donk, nou la pa tro rantré andan. É donk la, nou va alé avèk l'actualité isi à La Réunion. L'actualité lé pa tro fourni, apar toujour lé mèm zafèr ki anons anou a shak foi. Bin, yèr, sété la journée mondiale de la femme, hein. Nou voulé an parl in ti pé yèr, pa gingn tro par rapor a sak mi vien dir azot. Journée mondiale de la femme avèk in takon zafèr la été fé, la été prévu, bann manifestasion malgré la kriz Covid. Le zafèr ki vien le pli souvan dan se journée de la femme la, sé le droit de vote ki lété remis an késtion a shak foi, épi les femmes dans la société réunionnaise, l'évolution de la femme, é nou koné ant sak i di dan la réalité é sak i spas vréman sur le terrain, sé dé shoz tout à fait diféran, hein. Donk, nou voi dé manifestasion, nou voi pa mal de shoz. Bin, lé vré ke lé fanm, à La Réunion, pétèt, nou lé in pé myé gaté, lé fanm lé in pé myé gaté, la Frans, dan sèrtin péi éropéin. É nou, nou pans a se, moin, mi pans in ti pé a se journée de la femme la, sèrtin péi ousa lé vréman bafoué, la fanm lé vréman bafoué, lé droi de l'homme lé pa rèspèkté, hein, le droit des enfants ni des femmes lé pa rèspèkté, la fanm lé toujour èsklav dan sèrtin péi, hein, i égzis ankor, hein, mi sa pa sité tro de péi ki pratik ankor sa, hein, lé péi d'Afrik sirtou, hein, donk, mé pa rienk l'Afrik, hein, nou na dé péi éropéin osi, ousa nou na toujour se droi sur la fanm ki lé toujour la mèm, é pèrsone i an parl, hein, la plupart du temps, hein, donk, nou parl ke de la Frans, de l'Europe é ayèr, ousa nou na dé fanm lé vréman pri dan malizé, hein, donk, voilà, donk du koté sèrtin péi. Bon, bin, nou lé pa la avèk sa, avèk lé droi de l'homme, ni avèk lé droi de la fanm. Donk la, néna dé manifestasion ki la été prévu, hein, bonpé de moun la kozé la-dsi, hein. Konm shak ané, hein, banna i koz, i koz, i koz, mé moin, mi èmré bien ke na bonpé de shoz i pas a l'aksion olié de ki koz dan le vid la plupart du temps. Donk, la plupart du temps, sak i di, pa mèm pa rèspèkté apré par la suit. Alor, nou va parl osi, bin, l'actualité i éshap pa, hein, l'actualité avèk le Covid-19, avèk, nou poz anou la késtion, kisa la ramèn, i ramèn sa isi à La Réunion, hein, nou koné ki vien osi par, ke sa i sort par avion, par bato osi arivé, non, plis par avion, hein, parske par avion, kan lézot i fèrm lé frontièr, sa la pa fèrmé, donk voilà in pé lé zafèr. Épi nou koné osi, néna bonpé de vaksin, zot la vi, néna dé roulman la, ant lé zinfirmié é lé médsin de péi déor de la Frans laba ki vien isi. É apré, néna in roulman, hein. Donk, sétadir, zot i vien par 12, 13, mèm 15, apré, zot i sava, zot i tourn, i vien, i tourn, i vien. Mé sa osi, banna lé dan in milié ousa i pé véikilé osi du Covid-19, hein. Donk, tousala. Épi, bon, bin, i ariv isi à La Réunion, bin, la trouv le péi lé gayar, bin, la, i sort pi, hein, donk, i vé pi alé, donk voilà in pé lé zafèr. É ant sak banna i anons sur le terrain é la réalité, hein, ant sak i konsèrn le Covid-19, bin, lé jan i kroi pi mintnan tro, hein. Mèm lé bann journalis, mi voi ke mèm lé anons, lé konférans, lé anons ke lé fé sur lé sit de l'ARS, on diré banna lé in pé séptik andan la. Donk, zot lé, i anons konmsi, bon, i anons, i anons, hein. Épi, i fé pi tro in ka la près, hein, d'anonsé lé ka dési. Nou, nou anons in pé, hein, zis pou dir ke nou anons in pé lé ka. Nou koné ant sak i anons konm ka de Covid-19, lé kominiké ki anons, é la réalité lé diféran. Mi pans ke si i anons aou 100 Covid, 100 pèrsone na le Covid, doi avoir ankor 100, ankor par dèrièr, omoin 200. Donk, fo miltiplié omoin par 2, par 3, hein. Sa lé in ti pé konm le diabèt. Le diabèt, néna sak lé dépisté, É sé ke i vé pa dépist azot la pèr, é donk i rès zot kaz, donk, ou sinon sa i sa marshé, bin, la, i di, bon, bin, ékout, la vi lé kourt, nou profit, bin, in ti pé konmsa. La natir imèn lé konmsa, kosa i vé fèr, i gingn pa fèr gran shoz. Voilà pou sé zistoir de Covid. Nou va rovnir dsi, in, inkièt pa, sé zot i èm bien le Covid, la, rovnir dsi, nou va koz in pé la dsi. Lé zopérasion de vaksinasion ke lé prévi osi, zistoman, dan le kad du Covid, in, le 12 é le 13 mars, laba du koté de Cilaos, in, sa sé pou fasilité bann zabitan i abit dan lé o, i gingn pa tro désann avèk lé problèm de, aktièlman la, avèk lé problèm de rout la. Donk, le CHU, lé bann profésionèl, bin, libéral laba, bin, i anons bann zopérasion de vaksinasion de se koté la. Donk, zot i pé alé fé vaksine azot. Atansion, in, sé pou lé plis de, a partir de 65 an. Épi, si zot na dé patolozi, donk, sétadir ke si zot na dé sinptom, dé maladi ou dé trik ki nésésit zistoman le vaksin, bon, zot i pé alé, la poin de problèm. I di aou, lé gratuit, mé fo pran out kart vital, gratuit, la dèrnièr foi, mi kroi ma lavé parlé, in, vaksin lé gratuit. I poz amoin la késtion, mé sa, i fo tir larzan avèk lé zinpo pou péy tousa, in. Kan, fo, banna i arèt de dir in pé lé gratuit, in, di lé zinpo lé mi a dispozision du piblik, larzan, la, Léta i mèt larzan an plas, larzan zinpo pou pouvoir fèr sé vaksinasion. Konm mi di azot souvan, dan la vi, na poin rien lé, pardon, na poin rien lé gratuit, ba, tout lé péyan. Apré, nou la parlé, sèt semèn, in, dimansh, nou lavé parlé de siklone dan télé. Alor, nou rapèl touzour lé formil ofisièl, in. Lé formil ofisièl, sé koi ? Dépèsh azot ashté la pil, boit konsèrv, de ri par paké, par shario, tousala, amenn zot kaz laba parske, bon, bin, dan tan lontan, sété in zanons té fé furèr. É demoun té kour la dsi pou alé ashté sa, é apré té anmèrdé avèk in takon sak de ri partou zot kaz laba, té pouri, té trap, té zèt. Donk, ou sinon sa, lé jan té kour, sé, lé in pé konm mi di azot, dan tan lontan, té di, oté, la, bann stasion lésans, sa fé la grèv, alé, tout le monn té i kour, i kour, mé mèm koméla, mé pi tro, in. Donk, la évolié, donk, mintnan, demoun, èske demoun i manz ankor sardine ? Sa m'étonré, bann moun néna bonpé zanfan, zot kaz la, dan tan siklone, sa manz sardine, sa sé pou bann demoun lontan. Koike le sardine lé trè, trè bon pou la santé, in, voilà. Donk, voilà. Bin, a lavnir, fodra pétèt zot i shanj in pé zot zafèr, in. Le machin, sé in anons pou fèr pèr, in. I di aou trè bien, kan ou ékout azot kozé, i di, ah non, atansion, in siklone i ariv, i fo fé sa, i fo fé sa, i fo fé sa, i fo fé sa, i fo fé sa. Mé nou viv kanmèm dan la modèrnité a 100 %, la pti kaz an pay, koméla. Bon, apré, néna dé jan i viv ankor dan dé bidonvil, ou dé jan i viv ankor dan dé kaz in pé kas-kasé. Bon, bin, apré, i fo anons azot. Mé sa, sé sinpleman alé oir azot, di azot, bon, bin, aranz in pé labita insalib, apré, i marsh bien, non ? Saint-André, nou va pasé, nou fini avèk sa, in, parske la, sé dé shoz a dir. Bin, kan nou rogard dan laktialité de nout péi, é nou voi tout dé shoz ke néna a dir é dé shoz ke lé fé a lanvèr. Défoi, nou poz anou la késtion, bon, bin, kosa zot i fé, antrin fé avèk nou, in. Épi Saint-André, laba, Saint-André la u problèm avèk Joe Bédier laba, kan li té arivé, té falé port plint parske li té pa bon konm mèr, lavé dé, ouais, tout sa, koméraz ankor. É donk, in om, in boug laba, la gingn in amann de 300 euros pour avoir menacé à plusieurs reprises manm de lopozision, konsèy minisipal, in. É sé bann zafèr la, i romont a la fin de juillet 2020, Saint-André, bon, voilà, le moun de la nouvèl minisipalité la, bin la, an grin, la zir in boug dan le konsèy de lopozision anba, donk, bin la, Jean-Marie Rapoulet avèk son group, ke la été pri a parti. Bin la, la parti port plint laba, 300 euros, donk, d'arjan ke la gagné. Donk voilà in ti pé lé zafèr sur se koté la. Alor, nou va pasé, nou va alé vit fé la du koté de Pierrefonds avèk l'investissement de 84 millions d'euros dans l'aéroport de Pierrefonds, du sud de l'aéroport, in. Banna la di sa, sé samdi 6 mars ke banna la fé in akor signé ant le sindika miks de Pierrefonds, le SMP é osi la Région Réunion pou komansé lé bann shantié ke lé nésésèr pou le dévlopman de l'aéroport de Pierrefonds. Apré bann vot favorab, lé zéli de la région é du département, de la Civis, du CASUD, Té dakor, té kontan, gran sourir, sé donk 84 millions d'euros ke sera investi ladan, in. I di, par la région, in. Donk, i vé dir, sé bien ke la région ki donn la moné pou fé dé trik, donk, pandan, épi nou na osi, bin, lé zéléksion ki ariv la, avèk, bon, nou na pa mal de moun i kour dèrièr zéléksion la. Donk, si nou réfléshi bien, sé dèrnié tan, la stratézi de mésyé Thierry, Didier Robert, mi di Thierry, lé dé, sé dé Robert, lé dé batay avèk in kou. Dé, troi kou, donk apré, bon, sa la aranzé, mi pans, sé in gran kamarad, piske li lé devenu journalis, anfin, journalis, i di, i pé kozé in pé si nout radio laba. Donk, sé in boug, bon, bin, pétèt fo félisit ali. Moin, moin pa tro politik, moin, mi koz la politik, la plipar di tan, lé jan i di amoin, té, Georges, ou kat tro banna. Non, mi kat pa zot, moin. Mi di azot égzaktoman sak mi oi. Sé vré ke Robert, la, li té an plas pandan pa mal, li lé an plas ankor, in, mi di li té, li sera pétèt an plas ankor, on sait jamais. Donk, bin, nou la vi ke sé dèrnié tan, bin, na bonpé de komine, mèm si sé kont li, la, la mèt dé kandida pou alé vot kont li, laba, du koté de la piramid invèrsé, bin, tout le pé la gingné de larzan, la gingné, in pé la gingn 64 millions, in pé la gingn 50 millions, in pé la gingn 40 millions. La, bin, Saint-Pierre la gingn 60 é kèk millions, plis 84 millions. Bin, li la fé plis de, li la gingn in bon paké, la, avèk larzan Sarkozy, zinpo Sarkozy anvoy isi, la, la, pou le dévlopman de zafèr. Donk, voilà. Mi pans ke, voilà, donk li la fé kan mèm pa mal de shoz. Épi, bin, apré, on verra par la suite, in. Nou na osi Madame Bello, la, ki prézant ali, li la gingné, èl la gingné plis de 150 signatir. É banna i kri in pé dan le journal, mi oi, li vé fé rant Séraphin a la méri de Saint-Paul é li vé alé de lot koté laba. Sa, sé de la politik, donk nou va bien voir koman i spas lé zafèr, in. Donk, i fo bien dévlopé La Rényon, i fo bien itilizé larzan, i fo bien fé in roulman osi, in, ant lé zanployé ki lété laba avan la région é sèt lé la, in, sèt i doi rantré, in. Donk, sa fé rapèl amoin dan tan lontan, bann kinzèn shomaz la. Té fé in roulman, sa, ke pasé in pé la gingn sa, 15 zour in parti, 15 zour in parti. La, sé pandan in sèrtin tan, la région in parti, apré in ot parti. Voilà, donk, omoin tout le bann zafèr lé bien ékilibré, in, mi diré. Épi, néna in ot shoz osi ki ariv avèk la nouvèl rout du litoral, lé pa fini, lé pa pré d'èt fini. La, koman sa i spas la, si i shanj de prézidan de région, èske va fèr in pé kom a lépok du défin Paul Vergès, parske li lavé prévu pa mal de shoz pou La Rényon, li lavé prévu le tram-trin, li lavé prévu pa mal. Kwak le tram-trin, banna la romèt a lord du jour, vu ke banna lé antrin fé sa su koté de Saint-Paul, La Possession, partou, du koté de Saint-André. Aparaman, banna i relans tout sa la. Voilà, bonpé de projé a La Rényon, nou va bien voir apré, in. Donk, sé 84 millions la, i vien osi pou édé lé pèrsone de l'aéroport laba. Bin, lé pri lété inpakté par l'inpak du Covid. Alor, si nou parl de Covid, nou va rès dedan. Déza 6 h 14 minit sur Télé Kréol. Mi rapèl azot ke nou lé an dirèk dopi Saint-Pierre, dan le sud de La Rényon. É nou lé dan le Kozé La Rényon. Mi remèrsi osi, in, azot tout lé konèkté la-dsi, in, ke se soi sur la télé ou sur le rézo sosial Facebook, in. Alor, nou va pasé du koté de Mayotte, la, avèk in to d'insidans de 264 pou 100 000 pèrsone, in, épi néna in nouvo mor laba du koté de, kom dabitid, in, banna i anons anou le mor, in, sé in kominiké, la, pou anons le mor, sa, donk, i anons le mor. É banna i di osi, laba du koté de Mayotte, lé bann zindikatèr lé an bès, in, voilà, donk, lé kondision de Mayotte i poursui, i kontinié toujour son konfinman sanitèr, in, i di anou ke l'île au parfum, tout va bien. Tout lé bann ka de Covid i bès ti dousman, ti dousman, in. Voilà, an gro, in, 737, la, 27 mars, du 27 févrié au 7 mars, la u kan mèm 735, 737, alor ke la semèn d'avan, lété a 1000, in, la dépasé, la bésé in ti pé. La bésé in ti pé, mé mi pans ke, bin, pétèt osi défoi, nou la oubli konté in pé osi, in, parske a Mayotte, laba, pou alé kont tout banna, na bonpé de moun i kont sa. Épi, na bonpé de pèrsone i sort dan lé kwasa kwasa ki ariv antrin de kashèt dan le dan, mi sé pa moin, mi di ninport koi, dan karo fig laba, bin, in pé konpliké pou trap azot, in. Alor, vi ke nou koné ke lé Komor, lé asé konpliké la sitiasion laba, é lé jan i vien souvan a Mayotte, in. É bin, la di, laba, l'ARS i di touzour, in, ke, é bin, i kontinié a tué, in, la mor la été anrozistré, la mor la été anrozistré se week-end. Voilà, épi néna osi dé tès ke lé poursuivi laba, banna i donn anou dé shif, mé èske lé fiab osi, sé bann shif la ? Donk, défoi, i oubli konté, parske kan sur le site de l'ARS, néna in nonb, mé sur lé sit intèrnasional ousa banna i fé, i référans lé ka de Covid, lé asé diféran. Défoi, mi oz pi tro, tro, tro di le nonb de ka, parske an fèt, mi san amoin in pé ridikil défoi si mi di tro de, mi di dé ka alor ke la poin, machin. Donk, fo lès banna avèk zot bann zafèr. Lé Evasan, i paré ke ma li dan zournal la, se matin, mi rouv mon zournal, mi gard mon zournal dési, si Internet, nou lé modèrn, dan nouvèl teknolozi. Mi rogard in pé, mi zèt in ti kou d'èy pou voir si moin pa rat in afèr. Bon, i di anou ke lé Evasan, le pri, lé sho. Lé sho, bin oui ke lé sho, in lavion pou kat pèrsone, é kat oubien omoin 30 pèrsone, bin, ou parl si lé sho, lé plis ke sho, in, lé bouyan, in. Ou fé antrin pran dedan. Donk, voilà. Donk, pèrsone i koz pa tro, tro sur le pri. Épi, sé Air Austral. Air Austral, sé pa la konpagni Konsèy Rézional. Bon, sé li ki la gingn le marshé, voilà. Donk, i revien asé shèr kan mèm. Mé poukoi, moin, avèk le pri d'in biyé, parske mi dizé la dèrnièr foi, avèk le pri du biyé, poukoi ne pa fé venir dé li ou ashté dé li, parske lé asé shèr, lé shèr. La kat Evasan, bin, imazine, ou par semèn, konbien banna i sa alé-retour i sa fé, konbien de polision sé bann zavion la i sa fé, é konbien larzan i sa dépansé, alor ke larzan la, nou noré, bin, la noré pu, mi di ninport koi, pétèt, nou noré pu ashté dé li, ékipé dé sal, é trété sé pèrsone la sur plas. D'in koté, i di anou konmsa, i anvoy an Frans pou soigné parske la poin tro, tro de li, mé d'in ot koté, nou na dé médsin osi ki ariv laba. Bin, dé médsin i vien an rotasion isi la, bin, mèt azot in pé sur lé ka de Covid la, ashté in pé de li, mèt atèr la, épi ékip in pé plis, in. Donk, sinonsa, ékip in pé plis Mayotte laba, parske zot la bien bezoin d'èt ékipé zistoman an li, tousa, pou pouvoir sové in pé zot po osi, in. Donk, voilà in pé lé zafèr. Voilà, an gro, lé zistoir de machin, mé apré, sé de larzan. Défoi, kan nou réfléshi, na bonpé de moun lé maléré, lé mizèr, la bezoin, la poin manzé pou manzé, néna tout sort kalité la, zafèr, lé dan la soufrans le pli konplé. É nou, défoi, bon, bin oui, i pran, i fé 10 zèr d'avion kan mèm pou sort a La Rényon pou alé an Frans laba, é apépré pou le tan k'i mèt sé bann moun la, inn a inn andan la, sé kaziman inn par pèrsone. Bin, i fo omoin pré de 4 zèr pou tir azot an rantré andan la. Mi di ninport koi pétèt, non. Apré, pou ariv lot koté laba, fo rotir azot andan é aromèt azot laba. Ankor in shans, ankor, i plonz azot dan in koma profon. Sétadir, kan in koma profon, i vé dir ou lé kaziman mor, in. Kan i mèt aou andan la, apré, si pa gingn révéyé, koman i fé ? Mé i dira pa nou non pli. Bon, inkièt pa. Nou va pasé, sèt semèn, sé la semèn de l'endométriose. Donk, l'endométriose, bon, sa ti koné pa tro, sé koi, mi ésplik azot an gro, in. Moin pa in madam, in, sa sé in maladi, in afèr ki toush bann madam. Na in koup de tan, banna té antrin batay, na bonpé de moun i soufré, in, dé fanm ki soufré, sirtou lé jenn fiy, lé fanm ki soufré de problèm avèk dé règ doulourèz, avèk dé rapor séksièl ki lété asé konpliké é difisil, ki fézé mal azot, in, dé doulèr inposib pou alé o toilèt, pou alé pisé, tousa la. Donk, lavé dé gro, gro problèm avèk sa. É lé médsin, souvan, défoi, i dizé azot ke lété dan zot tèt, alor ke sé in maladi ke lé asé konpliké. É i paré ke lé fanm, kan i gingn sa, bon, banna lé dan in éta katastrofik, é la doulèr lé su zot, é lé médikaman konvansionèl, lé zantidoulèr konvansionèl, sak i donn la pou trèt in moun la, konm i di, Doliprane, par égzanp, dé machin konmsa, lé pa sifizan. I fo mèt vréman le paké, in. É imazine azot, in madam, shak moi, avèk sé doulèr la, é shak moi, avèk lé problèm de médikaman dan le kor, lé asé konpliké. Voilà sak nou va parlé. Bon, mé si kèlkin i vé parl d'andométrioz, bon, zot na niméro de téléfone, i aparé la sur la télé, in, sé le 006 157. Mi di azot souvan, apèl amoin, mé na bonpé i apèl pa. Poukoi ? Mé parske tro gran matin, antrin boir zot kafé, i di, tiens, in kou, le boug la koz in pé, mi apèl pa li, moin. Bon, bin, si zot i vé apélé, la poin de problèm, in, le téléfone lé a zot dispozision. Le dimansh, zot i apèl, le zour de semèn, zot i apèl. Bin, oui, voilà, donk, fo prann zot kouraz a dé min, épi voilà, donk, éséy de défann zot karé osi, in. Nou va pasé laba du koté de la Nouvelle-Calédonie, hein, sur le plan, ben, sé bann téritoir fransé, hein. Premié ka de covid laba, alor ke banna lété épargné, hein, é tout de suit, sé 2 semèn de konfinman, zot la vi, 2 semèn de konfinman, pa de lavion, pa rien, pèrsone i rant pi, pèrsone i sort pa. Voilà, sa sé radikal, hein. É pi a l'il Maurice osi, si nou revien la-dsi, l'il Maurice, nou kroi sé ziska fin mars, avèk konfinman total, pi pèrsone i rant, pi pèrsone i sort. É demoun laba i kri, hein, défoi sur Messenger, dé ti mésaz, dé jan i di, moin, lé pa posib, gouvèrnman la, kosa antrin fé èk nou. Bon, sé sa, sé sa. A fors de dir le mo, fé kroir demoun le jour pou la nuit, ke sa i égzis pa, ki égzis, ki égzis pa, ben, demoun i kroi pi, demoun lé pri afèr. Alor, nou revien sur la Nouvelle-Calédonie avèk lé neuf ka de Covid-19 ki la été détèkté dimansh. Alor, é ma di azot, konfinman, hein, laba la poin préfé, laba la, le haut commissaire local de la République. Fodré mèt inn konmsa isi La Rényon, parske isi nou na le préfé ki fé de la préférans, si mi diré. Saint-Paul, dépistage de diabète à Temps-Rouge et à Fleurimont. Alor, la vil Saint-Paul, ben, i organiz dé zourné de dépistage, hein, jeudi 11 et lundi 15 mars, de 9 heures à midi, à la maison des quartiers de Temps-Rouge. Et aussi, le deuxième, c'est à la maison de citoyenneté des Cerises à Fleurimont. Des opérations ki lé organisé dans le cadre des actions décentralisées du Covid-19, ki lé ouvèr à tout public. Ramèn zot kart, zot kart la, zot kart vital. Voilà, donk, nou va pasé osi, voilà, donk nou va pasé, alor, nou va pasé isi an Éthiopie. Nou va fé in ti pé vit fé la, in ti tour la, parske la lé 22, an Éthiopie, lé promié doz de vaksin ki la été resu dimansh, hein, 2,2 millions de doses, hein, kont le coronavirus, ben, la été gagné, hein. Sé l'Organisation mondiale de la santé i donn azot sa, le vaksin Covax, hein. Le vaksin Covax, sé in vaksin pou lé péi pov, hein, donk, an éspéran ke dan le vaksin, néna dé vré zafèr, ke la poin de lo dedan. Nou koné, nou, bann zafèr la, koman i fonksionn, hein. Sa, sé pou pèrmèt o plis démuni, sé la, lé pov, lé mizèr, d'alé, de fèr soign azot, voilà. Donk, Israël osi i revien à la normale la, dimansh, na dé nouvèl mezir de dékonfinman, voilà, avèk in posibilité de vaksinasyon masiv. Voilà, an gro, pou le machin. Nou va parl d'ot, hein, an Frans, tousa, na osi dé zafèr. Nou néna pa mal de shoz a dir la-dsi. É kom lèr i fil vit, lé déza 23, nou alé dirèkteman o kozman demoun. La shèv laktialité de sak mi voulé dir azot demin la-dsi. Alor, kozman demoun, i batay pa pou la po patat. Voilà, gramoun, kan i di, oui, i batay pa pou la po patat, i vé dir konmsa, alé pa rod problèm pou in afèr ki vo pa la pèn. Donk, par égzanp, ou sa rod batay avèk in moun, ben, i vo pa la pèn parske ou va rant la zol, ou va gingn lo kou, sinon sa, ou va tap ali. Apré, pli tar, zot va rotrouv, zot va koz ansanm, ben, batay pa pou la po patat, hein. Donk, voilà, donk, sé sa batay. La, i revien anou a pa mal de shoz dan la vi. La Rényon, nou pas sur le point de vue météo, avèk le matin, solèy lé prévu ce matin. Après-midi, le temps va gâter, ansanm la pli par plas sur les hauteurs, hein, un peu partout, sera couvert. Du côté de Mayotte, le temps sera couvert l'après-midi, il y aura la pluie, hein, là-bas. Ben oui, le cyclone, la vien de passer pa tro lontan la. Donk la ankor dé mas nuazeuz dan le koté. Maurice, nou néna in bo tan le matin avèk de la pli ke lé prévu de sèt apré-midi. Ben voilà in ti pé le kozé La Rényon d'aujourd'hui. Mi remèrsi azot tout d'avoir suiv sa. Mi di azot, tienbo séré, larg pa. Mi donn azot randévou demin matin a partir de 6 èr. Ni artrouv. Bone zourné azot.